Bangladeshi tongmani chwng Santina Debbarma no jomari kwbang vote bai kwplai khlainai. Chwng Bangladeshi kwtal swnamnai. Haino hai Tipra Motha sarkar swnamnai. Chini sir Suresh Debbarma chwng khabai kwbai lamsogo. 18 vote office chini sir Suresh Debbarma khabai kwbai lamsogo. Chwng bono se MDC kwtal swnamnai. Haino hai TTAADC Tipra Motha sarkar khlainai. Chini next generation ni bagwi chwng chini sir Suresh Debbarma vote kwplai khlainai. Chini sir Suresh Debbarma chwng khabai kwbai lamsogo. Sir Suresh Debbarma ayuk lokthung. Sir Suresh Debbarma ayuk lokthung. Bubagrano. Chini sir Suresh Debbarma chwng khabai kwbai lamsogo. Bubagra ki. Bubagra long live. Chini candidate borok ni sir Suresh Debbarma chwng khabai kwbai lamsogo. Chini sir Suresh Debbarma chwng khabai kwbai. Bodol khlai hapkha. Joto bini logi phainai Bubagrani warriors. Bai chini joto media sono, chwng ang tini o jaga bo chini joto warriors rok bai oro chini chairman tongo, vice chairman tongo, chini TWF ni advisory central committee ni vice chairman, tei chini tongo chini yang kaka onek agini simi onek active yang tongo chini TWF, tei jotono o amchai lukurok khai chwng tini oro 18 Takarjala tei Jampuijala constituency booth, polling station booth number 8 o jaga o chwng kaisa chikonsa polling station oro booth office khulukjakha. O khulukjakma panda o tini borok ano khubui kaham khe lamsogwi namani bisingtwi ang borokno beblaino ani khapangni hamjakma tei chobani chibai ma yapharo se. Tang hindi borok chini chobani thinangrok borok sal brum brum mol brum brum Bubagrano mohai khe logi ri tongthung tei chini Tiprasa dophani bagwi borok bwskango teibo kuchuk kaham khe belaino khakchango tei tongthogo hai se. And ang poito tongo chini o Takarjala Jampuijala o Tiprasa kwplai wngnai, mo Suraj Debbarma kwplai wngnai hai se. Tiprasa kwplai wngwi Tiprasa no council o chwng no taisa sason khainai, abo tei chwng buini dophani borok je sal brum brum daily daily sai tongo TTAADC dokhol korte hobe hinwi sanai rokno chwng borokno ulta jobab rwui Tiprasa no dokhol khai nangnai sara Tripura rajyo o, abo chwng kaisa message nang chwng. Hambai.